Tiang betul di pementaran paniku Cokor Dewa sama. Gumanti titiang ayah atur ring Cokor Dewa. Penghasilan. Disampun raris sing banyak, iya. Rasa bina. Ini di Danau. Tahun. Dan kita gede-gede, gede. Sing, jebol. Itu kan. Udah, wis, tahun 10 boleh, Pak. Tahun 10 boleh. Di tahun-tahun. Boleh, Pak. Yang Mas Amil sebenarnya. Tapi yang kencang, kadung. Ini ada dengar balik, ada. Ayo, sarjana terima dia ada satu. Oh, aku sudah sarjana. Udah ya, itu cuma itu. Lagi deh, jadi balik, jadi masih lah, deh, gitu. Di jalan gede kan, ya. Kadang sedang jam 6. Jadi masyarakat udah di Stompo nih, Bu. Hujan-hujan kali, Pak. Wah, yang dulu motornya, tadi kalau jadi kebut, kayaknya dia kebut, dan dia kebut, Pak. Begitu. Masih ada temu di bareng, ya, dia ketemu. Begitu. Ada videonya, Pak, ada lagu, ada lagu. Bang, ada. Ceplek, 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 ceplek. Udah cepat dia mana aja di YouTube. Langsung lapor ke YouTube. Dia tegur sama dia. 100% serupa dengan video Anda. Kami sudah melakukan penghapusan. Jika ada banding, nanti gitu ya, pokoknya ya ada banding ya, resikonya langsung mancing, mancing memenuhi syarat kesediaan banding itu menang, gitu. Lagu begitu. Nah, ini bisa disambungin. Dados metu manah titiang aturang lima ring Dewa. Yén prade titiang bengkung dipun sida atur titiang dadi manah. Sampun sida malih. Pamati talah sami sawinane Dang Hyang Guru, guru rokanipun. Iring salumpus Ida Guru mirengan daging Guru Ida ring Ida Sang Mangda Sampun Ida sida nunas daging Guru. Menawi sisia ida Istilah aja-aja ambil, Bu. Ya. Yén dini Rangkasa Sana diajak di Peparuk kéngkén banyak bakal tepung madong. Ya, nah, ampun, ini atur ya, ini madong semua. Ini nanti pasang B. Pasang KB banyak serem. Pasang KB. Bagus, Bang. Niriman déwa sing apa? Kéngkén niriman batu adalah lagi. Nah, seterusnya jadi apa? Selesai merokok. Nang becik-becik. Mirengang baos Ida Anaké Lingsir. Ring dija malih anak becik dadi lunas wénten Ida Anaké Lingsir. Waluya Cokor Déwa mijil sinunggal. Sané patut ento singasana né bakal banyak sinunggal. Ring mangkin sapunapi rahina mriki, kayuné antuk parek ring Rebo Yati Wanda. Puput ring ketiang ring kejudék titiang sampun apian jagat. Suryané pada baru tios, maka sami terpi. Bakti srega, di Prajapati sang ngutang jagat srega, yén Cokor Déwa sampun iki raris, napi anggén iki pada. Titiang sampun umur iki, no. Oh, ngurusin punika kecamatan. Ngiring baos Ida Lingsir. Yang sampun Lingsir langsung ampun ke provinsi itu, misalnya. Yang sampun pada ngomong, ngurusin kecamatan. Ngiring untuk ibu-ibu, ah. Ya, pasti menang. Cuma pantas belas itu nih. Lugra matur sisip. Ulun ingkang ayu. Mangkin iringan riyin pikayun Ida Anaké Lingsir. Gunung daging gunung Ida matur sisip. Anggén malih titiang patut dadi lunas ing Mas. Ri sampun paduka Cokor Déwa manten nangkut, napi malih punika arta napi sami. Ring pundi, lima arta brana ring Ida kayun dadi panitiang, tiang sampun wénten panimaya. Di banyak raris panjang pati, wonten Gusti manten. Tiang kakak, tiang Mangda tambah suwé paduka Cokor Déwa mabaosan ring Ida. Sawiнаning mangkin, Paduka Cokor Déwa muka sang wacana ring Ida Hyang. Miantukan piranti titiang ring segara Ida. Ida pinandita luwih akéh maduwé sisia, putra para ratu luwih akéh sami. Ngiring Ida Hyang srupa sira luwih. Mapan rika pajanten kadi atur titiang. Akéh para sisia wénten lanang, wénten istri. Wénten kadi polih jaku kami, maka kenal, sok pisan raris, mawidi widana, maka sesa. Arya minta baterai, Pak. Nika wantah kantun pagawan kedue, yang sampun paduka Cokor Déwa mamabaos napi malih pangulun ing tangan Ida Anak Lingsir, Ida Anak Lingsir ing pasangan dadi napi. Tunas saja malu kita. Tunas saja mampir rapi. Déwa. Déwa. Cek mara pesu di berangkat Déwa. Déwa. Iya, mati. Jangan dadi mantri pasar, ha? Jangan dadi mantri. Ah. Dia dadi peluntur. Hari ini catur. Dia ngurus apa namanya pedagang-pedagang di peken Déwa. Ah, ini Déwa. Iya, awan di dua-dua. Ané bobo beli belakang, panjang belakang. Ané tikik-tikik, ané jalan-jalan, ané bingung gaé. Ijo jang-jang. Maksudnya tikik-tikik, ané jalan-jalan itu ya? Yé, jalan-jalan beli muka. Yé, kan pembeli buat tarik, udah bawa tikik. Selama ini mah gede kan? Oh, udah tikik. Yang sing Déwa itu bukan Déwa. Ané Déwa? Yé. Apa buat makanan ada di kamar Sarumaga Guru Wisésa? Sang pemerintah. Ah, ini mengelola, menata ulang pasar. Pasar ulang ada gue. Weh, becek. Eh, kalau jadi, dia bilang, kamu ayo, di tangan jalan. Jadi, di tangan jalan ini. Kan itu gue di sana. Itu dalam video. Mari kita dulu. Baik, kita lihat. Ternyata luar biasa, gitu kan, jadi, wih, wadiu ke rumah nih. Ih, tak tiga ngoyong nih. Nah, yang beruntung teman ada jange, iya, dan fasilitas luar biasa oleh Bapak Bupati, pasar-pasar tradisional Bali, khususnya Kabupaten Gianyar sudah dibenahi. Untuk apa? Untuk kenyamanan dan kebersihan apapun itu yang dikonsumsi. Saya bukan dagang obat nih. Begini. Apa? Kris. Kris. Kris apa? Kris sakti nih. Eh, jang balian nih, pedagang obat nih, ke peken. Hujan, hujan. Eh, awak ini apa ada di pusat tuh ya? Pusat apa? Ki Dadah, Bang. Ki Dadah, Bang. Oh. Apa télé? Apa télé? Kalau aku udah Dadah, Bang. Apa? Ki Dadah, Bang. Ki Dadah, Bang. Dadah. Apa? Mama. Bang, barak. Gue sama barak. Tetanus. Yé, apa kita sakti nih? Sakti nih, kan? Ini buat awal kali cewek nih. Oh. Yé, sakti. Sakti. Coba ini, tanya kau ini. Yé, kan, yé, tanya kau kan ini. Iya. Ini makanya. Oh, oh. Ini murah. Yé, coba ini, Mas. Oh. Tadi. Engké jalan. Yé, sing mau, ya, ya. Engké jalan ngawur. Ini kawan-kawan. Ini kasar gitu. Ini kali cewek, oh. Lu, coba dulu. Coba, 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 coba. Coba, ya. Hah? Di dua periode ada. Oh. Ini jalan-jalan. Lane. Oh, apa musim itu datang itu musim. Jalan ya. Oh. Oh, kakak, oh, musim. Itu kakak musim. Yang bawah itu. Yang bawah itu. Wah, kuasa. Ini apa? Ini apa? Di ini aja. Oh. Amat mereka nanti. Rekaman, mana rekaman? Rekaman, bukan? Ada kan, ada. Ada kan? Wah. Mau kita tiang telepon yang Sri Yani. Tiang juari. Kan si Wali, bukan lagi. Ini mara nak gedé saja. Sing gedé bulék-bulék, ah. Ini, Bu. Ya, ada. Ya, alhamdulillah. Hah? Ada laporan. Adi. Adi. Nggih. Adi apa? Adi. Ini, ini, ini. Rahul. Wah. Rahul. Rahul. Kan ada yang di botol. Ya. Adi, kan? Betul, betul. Bil. Belajar, apa? Penyanyi nih, nyanyi Lobi Latul. Oh, kenapa? La, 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 la. Ku bagaikan bidadari turun ke bumi yang menawan hati. Woi, tadi buka dengan dagang pas mau telur. Rama gong gelar backlog, mana sih lagi tanggal? Ingin ku kecut, aku kecut, kecut. Raksasa Wiwaha, Raksasa Wiwaha. Arsa Wiwaha dari anak nganten, muang makhluk, ada pengajaran dalam Arsa Wiwaha. Ada demen cinta sama cinta. Enak dadi kebong ora iki, iki. Nah, sampun sira dadosné, dados sing rauh mriki, jeroné magending, mirip benar sekarang ya. Ya. Oh, raga kenal, konen kenal kok magending. Konen kenal lah kok magending. Kalian genit ya. Kalian cinta. Oh, cinta. Awak kalian genit ya. Lo, lo, lo. Ini nah. Pang bawak saboé. Ya, lokan sang nata ratu uling di Mataram Praja sing kuang empuk. Sing kuang empuk di Pura Liangan. Orang sing bisa ngomong. Wah. Asal. Wah, sing iso ngomong. Yang suba gelah ngliwatin madan gunung, alas, ruah-ruah, jani suba nincap madan désa, désa. Yang boleh. Méh. Makané cara pasar. Iya. Mula pasar. Suud ngliwatin gunung, nepukin punyan-punyanan liu, ngebles lantas di peken, kadén nak désa, cara ngebles di suara. Begitu kira-kira. Jelas. Dasar urip ini. Cai masih sekolah. Ini bagus. Jangan pornografi. Wah, ada apa nih? Apa lu bilang? Kliwon biu, ah. Ya, Hei, Jepang hidup. Hei, lawan jiwa kuat. Gitu. Dia orang di Medan School. Tunas Kliwon biu. Siap. Ya. Ya. Lanang puniki mapakayun maparibasa terus. Yan sapunika minggih rumembang titiang jagi mapramuya. Sun, mumpung séléng, jagi paribasa terus. Menang, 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 menang. Hah? Bagus. Yén to titiang inggih busana duéné. Pasti keturunan. Sang Nata Ratu ngawerat di bumi Mentaung Raja Rahaja. Yén kadi asapuniki busana paénten. Tingkah kekeselon buat. Yang sing mari kosong. Nah, iya sing nyak jaya. Coba nyak kan sing mari kosong. Yang nyak ya jaya sing mari kosong. Yang ini kan ini tresna punika wantah tresna saking tresna. Yén sampun ini, ini asta wiwaha, yén jagi mawiwaha, mapadu arep tresna. Sampunang mapadu tresna, tuané puniki wénten guru sesa. Kok ada lega nih? Suka pada lega. Pasti ada kena saya. Ada kena. Orangnya benar-benar jadi normal. Ayo, orangnya benar-benar jadi normal. Sih, siapa mau. Boya jasa punika, sesanan titiang dados manusa, wantah mangkulit ring sang Oh, lakar udah dia. Kéné, senang bener. Lan pada betul jani, kiana ngontoh. Nyén idup, to nyuang iluh, nah, mati tanah. Pas. Yén kéto, kéto. Yén sampun titiang nilih sané mawasta pati. Nilih wong klarap. Oh, kuliah alun ini. Iya. Ci mati nih. Iya. Dot bangké sini, ya. Dot bangké. Hah? Orang nih beda ci bangké nih. I Radén Kertawati nih, nih, ngemacet nih, ci. Loh. Loh, namanya bisa. Namanya mengacau apa? Namanya membuat pusaka. Yén kéné kadi rasa gelah. Apa né kayun gelah? Lakar nunas saja ring Sang Maha Hyang. Padahal yang mesti ngidang jalan sebenarnya. Apa awak ini coba? Seken. Orang lele lama tuh ngidang, ngidang. Kan ngidang, ngidang, ngidang. Bayu nomor gedé. Ada semua. Ayo, semangat luar biasa. Semangat luar biasa. Oh, no, boleh ada kontrak saya. No, jeneng tiangé cara drama nih. No, oke. Ini gini buat tadi, Pak. Bulan pokoknya berjuang. Ini di Komen ya. Ini nunggu. Ini nunggu. Ini ngapus. Maksudnya Mario, kita bekerja ada komen. Masing. Saya kan model-model maturin hukum ya. Patuh saya, Pak. Nanti kena bagian. Gak apa-apa, diizinkan. Ya, caranya jangan ambil konten orang ini sebelum dimonetisasi. Karena iya, itu nonton konten orang, dan apa-apa. Coba caranya yang dua. Tapi isi komen, yang komen kecabut ya. Ini komen ini yang hapus, sih ya. Tapi sing komen aku kayak iseng-iseng mending aja. Takutnya nggak. Tapi masih ayo nonton. Ini masih aku video sing anu, Ya, ya. Masih lain. Karena udah gitu. Ya, kita ulin sing nganggo tripod. Ini nyoba-nyoba. Kayak kujang kok. Ada hal buat itu ini. Dewi Sri. Dewi Sri. Dewi Sri. Yang lindung zaman. Ada jasa ya. Cuma kan ada dia. Tinggal aja ya. Nanti saya ngerungu dia upload. Upload itu ngerungu. Ya ada. Bakso saya. Iya, minta maaf, Bang. Aja, Bapak. Yang bupati pengabih pada campur kenas-kenas. Kenas itu. Ya, kan tadi kurang nasi, Paman. Anu sing jelek. Apa? Kena dua. Ayo, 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 bersih. Ah, jadi. Ayo, jam 11. Apa tuh, keras terus tuh? Iya. Terus mamanya di gedung ibunya. Iya. Ah, ayo, bersih. Kemudian yang ngomong, loh. Yang bakti ring Purba Déwa. Bakti, ya? Bakti nyekala sekala, bakti tiangé. Oh, akhirnya, sekala di sana. Iya. Wah, luar biasa. Neptun. Wénten bakti kali sapunika. Kenapa? Neken ati, neken tunas, ati tiang. Kuliah ipun yang ngeraka, jadi. Iya. Artinya janda ibu yang. Oh, bukti. Kuliah ipun yang. Nah, itu kéngkén, nang sekarang atur. Paman dadi lek tanem, lek tanem itu di pemerintah. Apa nih, Bra? Asing aturannya, asing undangan, dan apa dirako, anu PKB tanpa asing undang. Lan, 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 yang ini ngurus yang ini. Wong, ini kok dewa panjang, menjangkau itu sampun itu perjuangan saya. Ini yang bisa bela. Yang lain kayak ada gitu-gitu. Wong kurang timbang, tangan lagi jelek tangan. Dia jatuh, carik, Pertamina. Onyang gaé lo, Paman. Lo kata tutup nih, jadi orang sengkong, orang sing hilang, ini nih, jalan. Bang, ibu malu begitu, saya Paman di luar. Ah, hitung ibu sedang beranak. Ampun, sedang beranak besar. Hitung ibu sedang beranak. Hitung mungkin ya banyak. Bukan ada si Paman. Bukan gua malu, aku udah tua. Benar tidak, malu? Mulane coba pangkal dipun. Oh, yén sapuniki wicara anak lanang sané paling pondok ada pondok. Mesti titiang sampai korban. Inggih. Adané, adané ikulé. Saking korban. Ini di korban. Yang itu beli harus kerja sama ya, ya. Nah, ini kan yang, ya. Itu beli, Pak. Ini jadi apa ini? Ya, kadi sapunika mati anak. Lalu ini. Mangkin kadi lepah munting. Aku bisa lepahkan aku kalih. Oh, itu kan bungut kan lain sesuatu nih. Apa sih ada? Pokoknya pun sing ngidang, Paman. Bukti nyata ada di apa yang lain. Napi buktiné punika? Oh, Paman ya, ibu yang ada ya. Yén ngidang, gelah makanan pun jegég. Jadi, ada nasi ini. Yén ngidang, gelah makanan pun, Paman nguang ibu yang. Di Facebook, di Instagram, kalau viral. Apa ketagih surat tarik liu ada di Mentaung? Ingat kan, surat tarik liu, kalau tarik di Bandung. Kurang ini bunyi. Nggih. Sing sanang ya, Pak, kasih saya. Kan den orang. Apa yang itu? Aku akan menurut aja. Oh, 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 malah jangan ini saya nih. Ya ampun. sampun legi. Kaki ambil titiang ngajak, ngajak tolong. Nggih. Jangan mangkin pokoknya sampun makaten sayu. Nah, terus anak ambil dia.